Yooko xb'eresinkil jun li k'anjel arin sa' li k'aleb'aal Papa'. B'antiox eere ex qakomon aj Q'eqchi'. Jun li nimla k'anjel yooko xb'eresinkil cho'q re xtenamit laj Q'eqchi', li qalooy, yo xwotzb'al qik'in pe'yaal li na'leb' a'in. Jun li na'leb' maare muqmu cho'q qe. Xexqak'e chaq sa' ajl xk'eemal leeloq'al pe'yaal, jo'kan naq wanko chi tz'aqonk eerik'in. B'antiox eere laa'ex li laj k'utunel li yo chi jolomink re li tzoleb'aal a'in, jo' naqab'antioxi ajwi' re li eb' laj k'utunel pe'yaal xe'xk'e ajwi' chi tz'aqonk li tzolom. B'antiox eere komon, k'a'ut naq naqab'aanu chi jo'ka'in? Jun li wotzok na'leb', jun xk'utb'al chiruheb' li li qalal qak'ajol li xe'xkanab' chaq, xe'xwotz chaq qe li qana' qayuwa' pe'yaal. Jaime jun li k'anjel yo xb'eresinkil xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' chi saasa sa' qach'ool, yooko b'i' chi wotzok eer'in jun wotzok na'leb'. Us komon b'antiox eere li wankex sa'in sa' li k'aleb'aalil Papa' naqab'antioxi jwal cheru xb'een naq leex laj k'utunel naq nekek'e li qahoonal sa' xk'ab'a' naq neketaw ajwi' ru naq li na'leb' Reheb' li qamama' li qixa'an, wan ajwi' xyaalal, cham ajwi' li xyaalal, b'antiox eere rik'in li hoonal li nekek'e qe. Jo'kan ajwi' leex li tzolomex, b'antiox eere naq wankex sa'in, yaal naq maare ink'a' tqataw xiikil li na'leb', jun mitzilaq tqataw. Xb'aan naq li xtzolb'al rix li na'leb' a'in naqk'am ajwi' hoonal wankeb' qakomon nake'xnumsi li kutan, q'oqyink, chihab' yookeb' chi xtzolb'al junelik li na'leb'. Ab'anan a'aneb' neke'xk'e li xhoonal, jo'kan ajwi' laa'o, b'antiox eere naq nekeyal eeq'e laa'ex li tzolom, B'antiox ajwi' rix laj k'utunel, jo'kan ajwi' li komon li qalo'y li qawa' Carlos li najyal ajwi' xq'e najkawres rib' chirix li qayehom qab'aanuhom, b'antiox re a'an. B'antiox ajwi' eere leex li komon li yookex chi ilok qe xb'aan naq niqanaw naq naab'al li li komon ajwi' yookex chi ilok qe sa' li mu esilal. B'antiox eere laa'ex, ak wan junaq li na'leb' qataw, ak wan kuyaq qataw. Ut kama'an yooqo tz'ilb'al rix, yooqo ajwi' tzolb'al ajwi' li na'leb'. Jo'kan ninye re naq ninb'atioxin jwal cheru ex li komonex li wankex sa'in, laj k'utunel, li tzolom, ut jo'kan ajwi' li komon li yookeb' chaq chi ilok qe. B'antiox eere chejunilex, jo'kan naq ninye re b'antiox ajwi' re qawa' Mario arin yoo chapb'al li esilal a'in re naq twulaq ajwi' sa' li na'ajej b'ar wi' Neke'raj ajwi' xnawb'al li na'leb' chirix li qaatinob'aal, chirix li qayehom qab'aanuhem. Jo'wi' yooqo xnumsinkil ajwi' li esilal naq naq eb' li qakomon ajwi' tootzoloq b'ayaq sa' komonil. Jo'kan naq ninye eere naq ak xqab'i chirix li waqxaqib' b'atz', anaqwan too'aatinaq b'ayaq chirix li wayeb'. Tqakanab' xna'aj qawa' Carlos li nak'anjelak aran sa' li nimla tzoleb'aal aran Chisec. Jo'kan naq eerik'in qawa' Carlos. B'antiox, jo' Luis. B'antiox eere ajwi' laa'ex nekexjarub'ex nekexk'anjelak sa' li xmolamil li Qaatinob'aal Q'eqchi', xeek'e li qatz'aqonik. Laa'in nink'anjelak aran, link'ab'a' a'an Carlos Oxom, nink'anjelak sa' li sa' kaxlan aatin neke'xye Escuela Normal Bilingüe Intercultural aran Chisec, rik'ineb' li saaj al li yookeb' xkawresinkil cho'q aj k'utunel ut jo' ajwi' li wankeb' ajwi' yookeb' xtzolb'al li kawresinkil rib' re bachillerato. Jo'kan naq aran wanko. Ut wanko arin xtz'aqonk anaqwan, b'antiox eere leex aj k'utunel wankex arin, laj jolominel re li tzoleb'aal wankex arin, xek'e li qahoonal ajwi' re tootz'aqonq. Ut b'antiox re li molam naq xoxb'oq ajwi' chaq chi tz'aqonk re xwotz'al li li qanab'ayaq li qana'leb' li k'a'ru naqanaw chirix li ajleb'aal kutan reheb' li qaxe' qatoon. Jo'kan naq taqatikib' anaqwan aatinak b'ayaq chirix li wayeb'. A'b'an tqataw ru k'a'ru li wayeb', xb'een wa too'aatinaq chirix jun li ajleb'aal kutan nayeeman re Calendario hab'. K'aru li calendario hab'? Wi tqak'e reetal, li calendario hab' a'an li wan li wan waxaqlaju po chi junmay kutan ru. Waxaqlaju po chi junmay kutan ru. Wi taqatz'il rix jarub' a'an, sa' kaxaatin ke'xye 360 días. Li waxaqlaju po chi junmay kutan. A'b'an li qaxe' qatoon ke'xk'e reetal naq oob' kutan chik ink'a' nawulak. Ke'xk'e jun ke'xk'e jun xk'ab'a' wayeb'. A'an jun ch'ina po naru tqaye re ch'ina oob' kutan ru. Truuq qataw ru jo' jun po re xtz'aqob'resinkil li jun chihab'. Jo'kan naq jo'kan naq naxye aran 18 por 20 igual 60 más 5 días del wayeb'. Oob' kutan re li wayeb' nawulak 365 días. A'an chi li ajleb'aal kutan, calendario hab' nayeeman re. Ajleb'aal kutan hab'. Jo'kan nab'eresiman. Wi tqatz'il rix li qaxe'qatoon, jun ajwi' li po kach'in ru ke'xk'e. Oob' kutan ru. Qilaq chanru wank li ajleb'aal kutan jun, chaqayal tqawanal chi xa'an. Wi tqak'e reetal li calendario gregoriano, k'a' chaq jun tikwe laj k'utunel naru neke'xtenq'a arin, jarub' po wank jun laj juxek'aal kutan, jarub' po wank lajeeb' xkak'aal kutan, ut li febrero wank naq naxk'e b'eleeb' xkak'aal ut lajeeb' waqxaqib' xkak'aal ru, re naq natz'aqlok ru li 365. Jalan jalanq xrajlankil ru li po. Ab'an li qaxe'qatoon ink'a', wi teek'e reetal, ke'xk'e waxaqlaju po chi jumay kutan ut chi xa'an ke'xk'e jun xk'ab'a' wayeb' oob' kutan ru re naq ttz'aqloq li 365 días naqaye sa' kaxlan aatin re naq ttz'aqloq a'an. B'ar wan xjalanil ru rik'in li calendario gregoriano? A juntaq'eet ru li kutan. Wi tqil li calendario gregoriano 365. Tqil a'in 365. Ab'an neke'xye ajwi' neke'tz'ilok rix laj científico neke'xye re, neke'xye ajwi' naq tz'aqal li exacto a'an li calendario hab'. A'an li exacto chiru li li tz'aqal re ru chiru li calendario gregoriano. Wi teek'e reetal li calendario gregoriano, chiru kaahib' chihab' nawank jun li febrero nayeeman re año bisiesto, veyan, ninkenaw. Nataqe' jun kutan xb'aan naq ut li calendario li hab' ink'a' toj chiru kab'laju roxk'aal chihab' naq naxch'utub' jun kutan. Li calendario gregoriano chiru kaahib' chihab' naxch'utub' jun kutan chik. Jo'kan naq nataqe'. Aha. Ut li, li, li ajleb'aal kutan a'in ink'a' toj chiru 52 años sa' Castilla. Naxch'utub' jun kutan. Toj aran naxch'utub' jun kutan. Jo'kan naq laj científico neke'xye re, es el calendario más exacto chinge re. A'an li qe laa'o. Xb'aan naq xb'aan naq yookil xye re naq a'in wan xaqlaju po chi jumay kutan 360. Ah, ke'xtz'il rix, qak'e jun ch'ina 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 po oob' kutan ru re xtz'aqob'resinkil li chihab'. A'an li wayeb'. Ut li wayeb' a'in tiklaaq sa' li sábado xchal. Aran tiklaaq li wayeb'. Sa' li 26 de marzo aran taatiklaaq li wayeb' li oob' kutan. A'an naqil junpaat chik hoon. Wankeb' li po junpaat chik hoon. Jo'kan a'an li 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 yooko chirilb'al anaqwan. A'an li wayeb'. Xinye eere naq a'an jun kut oob' kutan. Tqataw ru jo' jun ch'ina po oob' kutan ru re xtz'aqob'resinkil li 365 días. A'an li wayeb'. Qilaq k'a' ru nab'aanuman sa' eb' li kutan a'an. Ah, tinye ajwi' eere naq li calendario a'in wan naq neke'xye re calendario civil, wan naq neke'xye re calendario solar, wan naq neke'xye re calendario agrícola. Xb'aan naq chiru li calendario na'uxman jaye'q xinye re a'an xb'e li saq'e na'ilman. Xb'aan naq li saq'e naxk'e b'uel chirix li ruuchich'och' 365 días. A'an naq naxk'e b'uel li saq'e chirix chirix li ruuchich'och'. Ma nekenaw laa'ex naq li saq'e nab'eek chiru jun chihab' a'an neke'xye sa' kaxlan aatin movimiento de de traslación. Laa'ex aj k'utunel ink'a' a'an. Jo'kan naq a'an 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 jo'kan naq neke'xye re calendario solar. A'an a'an li yooko chi rilb'al anaqwan. Ut jo' xinye re, a'an li li yooko chi rilb'al. Ak xinch'olob' eere naq jo'kan wan naq li wayeb' a'an re xtz'aqob'resinkil li 365 días. A'an li yooko chi rilb'al anaqwan, xinye re naq eb' li qaxe'qatoon xe'roksi chaq li oxlaju li waxaqlaju po chi junmay kutan ru chi xa'an Nexek'e oob' li oob' kutan re naq nawulak li 365 días. Yookil ri'al naq wan li tzolom yookeb' chi xtz'iib'ankil xtz'iib'aq. Arin wank reetalil li wayeb'. A'an li yooko xyeeb'al li oob' kutan ru. A'an chanchan ta wi' naq jun ch'ina po yooko xyeeb'al eere, jun ch'ina po chi oob' kutan ru. A'an li wayeb', a'an li reetalil wan aran. Li qaxe'qatoon aran ke'xk'e chaq reetalil li wayeb'. A'an li yooko chi yeeb'al li wan aran. Ak xinye eere naq li wayeb' a'an jun po oob' kutan ru re xtz'aqob'resinkil ru li 365 días re li jun chihab'. A'an li ak xch'olob' eere re li ajleb'aal kutan hab'. Sa' xna'leb'eb' chaq li qaxe' qatoon junxil, chiru li kutan a'an nawank li mayejak. Junes mayejak nawank chiru li kutan a'an. Ma junxil chaq eb' li qaxe' qatoon, jo'kan neke'xye laj tz'ilol ix, naq ninq'ehik k'aru li k'anjel xe'xb'aanu chaq. Jo'k'ihal li k'anjel xe'xb'aan chiru jun chihab', neke'xtz'il rix ma chaab'il x'el, ma ink'a', k'a' chik ru te'xb'aanu chik chiru li jun chihab' xchal. A'an neke'xb'aanu, neke'ok xtz'ilinkil chaq rix, k'a' chik ru te'xb'aan sa' li chihab' xchal. Jo'kan naq a'an neke'xb'aan chaq sa' kutan a'an eb' li qaxe'qatoon. Job' kutan a'an. Ut jo'kan ajwi' naq li sa' li ajwi' li wayeb', jo' xinye eere, maak'a' li k'anjelak. B'an naq xiwxiw b'ihaq ru li kutan a'an. K'a'ut naq xiwxiw? Xb'aan naq maak'a' laj laj iiqanel. Wankeb' li iiqanel unk'ut che chab' cargador año nayeeman re. K'aru xk'anjel laj iiqanel re li chihab'? A'an li na'ilok re li, li komon, li poyanam. A'an li nawal nak'aak'alen, na'ilok jo'kan naq nak'aak'alen reheb' li jumay kutan. Sa' li 360, aran naraqe' xk'anjel laj iiqanel chihab'. Chiru li oob' kutan re li wayeb', maajun laj iiqanel chihab' yoo chi k'anjelak. Hilank yookeb' re naq li jun xq'axtesi xk'anjel chik re li jun wi' chik. Yal neke'xjal rib'eb' chiru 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 jun chihab' eb' laj iiqanel chihab'. A'an li yooko chi rilb'al anaqwan. A'an li wank aran. Jo'kan naq xinye eere, eb' li qaxe' qatoon, Junes mayejak neke'xb'aan chaq chiru oob' kutan. Neke'xk'e chaq li mayejak. Jo'kan naq sa' li sábado tiklaaq li mayejak yalaq ta b'ar sa' junjunq chi na'ajej. Eb' laj k'atol mayej te'xtikib' li mayejak, wan tana te'xik chaq xukub', wan te'xik k'ayna b'ar wankeb' li k'atol mayej arin Chamelco, wan te'xikje'q aran sa' li junjunq chi na'ajej chi xk'atb'aleb' li rutz'u'uj, xb'aan naq jo'kan chaq sa' xna'leb'eb' chik li qaxe'qatoon, chiru oob' kutan nawank li mayejak chiru li wayeb'. Chalen taatiklaaq sa' li waqixak'aal toj sa' lajeexak'aal xb'e li po marzo, aran chaqe'q li wayeb', li ak' t'ane'q sa' li Jo' naqil junpaat chik hoon sa' li junlajjuxk'aal xb'e li po marzo. Aran t'ane'q li ak' chihab', a'an li cero pop nayeeman re. Jo' nink'ut cheru junpaat chik hoon. Jo'kan, a'an xyaalalil li wayeb'. A'an xyaalil li wayeb'. Oob' kutan re xtz'ilb'al rix, jo' xinye wi', a'an neke'xb'aan chik li qaxe'qatoon, chi junjunq li k'anjel neke'xb'aanu chiru jun chihab', ma x'el chi us, ma ink'a' x'el chi us, ut neke'xtus wi' chiru li xk'anjeleb' chiru li jun chihab', k'a' chik ru te'xb'aan chiru li jun chihab'. A'an neke'xb'aan chaq li qaxe'qatoon najter q'e kutan. Arin wankeb' laj iiqanel chihab'. Yookin xk'utb'esinkil sa' jun li kaaxukuut. Neke'xye sa' kaxlan aatin Cruz Maya. Arin yookin xk'utb'esinkil anaqwan. Sa' b'ar wi' na'el li qawa' saq'e, aran wan li no'oj. A'an laj iiqanel li wan aran. A'an li na'oj sa' na'elk wi' li qawa' saq'e. Aran tixraq xk'anjel li iq'. A'an li eek re chi iiqank anaqwan, riiqankil li chihab'. Aran sa' na'elk wi' li iq' aran wan. Ah, chi xa'an li tixk'ul xk'anjel sa' li junlaju xok'aal xb'aan po we' sa' li 31 de marzo, a'an li qawa' kej. A'an li qawa' kej. A'an li tixk'ul xk'anjel. A'an li sa' li sa' li sa' li waqixak'aal xb'aan po we' Sa' li sábado aran tixraj xk'anjelak we. Chalen oob' kutan chiru li wayeb', chalen chi oob' kutan, sábado, domingo, lunes, martes, miércoles, maajun reheb' laj iiqanel wanq. Maajun wanq. Jo'kan neke'xb'eresi rib' laj iiqanel chihab'. A'aneb' li ninye re, xinye re, a'an li li pool chahimal nak'aak'alenk qe chiru jun chihab'. A'aneb' a'an li nawales nayeeman re, nak'aak'alen na'ilok qe chiru jun chihab'. Chanchan naq wan tana li awa'b'ej wi teek'e reetal. Li awa'b'ej a'an na'ilok re li tenamit. A'an najolomin li tenamit. Jo'kan ajwi' sa' xyu'ameb' li qaxe'qatoon. A'an najolomin na'ilok re li poyanam, laj iiqanel chihab'. Jo'kan sa' xyu'ameb' li qaxe'qatoon. Yal naxsuti rib'. Wi naq taa'elq chi iiqank a'in, Sa' li jun chihab', a' chik a'in taa'ok chi iiqank. Taa'elq chi iiqank a'in, a' chik a'in taa'ok. Jo'kan yal neke'xsuti rib'eb'. Toj naxk'ul rib' chirixeb' xa'an, yookeb' chi jo'kan. Toj oxlaju sut neke'iiqan li junjunq. Oxlaju sut neke'nume' chirixeb'. Naq tz'aqeb' k'ul rib' oxlaju sut, tiklaaq sa' li jun wi' chik. Sa' li jun wi' chik tiklaaq. Anaqwan junlaju kej. Jo' junlaju kej a'an li tixk'ul xk'anjel. Jun iq' b'an naq wulak li oxlaju. Tiklaaq wi' chik. Jo'kan neke'xb'eresi rib'eb' laj iiqanel chihab'. Ink'oxla naq ak wan neke'naw resil cargadores re, cargadores del año. A'aneb' a'an. Hehe', junq chihab' neke'xket. Jo' xinye eere, toj nawulak natiklaak wi' chik li jun. Jun chihab' tento taawanq li jun na'oj, jun iq'. Jun chihab' tento taawanq li jun iq'. Chi xa'an, li taachalq chik li kej, jun chihab' tento taawanq li wiib' kej. Ut jo'kan, jun toj tento tixk'ul oxlaju sut chirixeb'. Oxlaju sut naxk'ul rib' chirixeb'. Natikla sa' li jun wi' chik. A' yaal naxye b'ar naraqe', jo' xinye eere, anaqwan taaraqe'q rik'in oxlaju na'oj taaraqe'q. Ka'ajwi' kaahib'eb' a'an, ka'ajwi' kaahib' a'an neke'xsuti rib'. Ink'a' ka'ajwi' a'aneb'. Ka'ajwi' wi' kaahib' a'an. Ka'ajwi' a'aneb'. Arin wan li ajleb'aal kutan ut a'an ajwi' xe'xletz qakomon arin. A'an ajwi' xe'xletz qakomon arin li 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 ajleb'aal kutan hab'. Ab'an arin xinyiib' ajwi' chaq, arin wan, arin wan wi teek'e reetal, arin wankeb' li po xye li qakomon. Arin wankeb' li po, arin wan li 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 arin xinye re, arin wan li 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 pop. A'an ajwi' li pop. A'an xtiklajik chanchan naq wan li enero cho'q qe li calendario gregoriano. Xb'een li po a'an enero. K'aru nkoxaqe'q wi' diciembre. Ut sa' li ajleb'aal kutan a'in Li cero pop a'an xt'ane'q, jo' xinye re, a'an xtiklajik li chihab', tz'aqal ya' chihab' a'an li cero. Cero pop, xtiklajik. Sa' q'eqchi' naqaye re, li cero sa' xna'leb'eb' li qaxiqatoon, a'an xtiklajik. Xtiklajik. Xk'ojob'ankil. Ut jo'kan nokoo'aatinak laj q'eqchi', ah, anaqwan xtikla li po. Anaqwan xtikla li chihab', jo'an nokoo'aatinak. Ut jo'kan ajwi' sa' xtiklajik li chihab' a'an li cero. Pop. A'an cuando dice man ka jwal k'utut na aran naq naj b'ayaq cero a'an li cero aran wan li cero xa'an rik'ilal li jun ut jo'kan wan a'in re li li a'in cero pop y wi tqak'e reetal wan ani jun wiib' oxib' kaahib' oob' waqib' wuqub' Waqxaqib', b'eleeb', lajeeb', junlaju, kab'laju, oxlaju, kaalaju, o'laju, waqlaju, wuqlaju, waqxaqlaju. Ut qak'e reetal we arini. Aran naraqe', aran wan li waqxaqlaju, waqxaqlaju po chi jumay kutan. Aran wan li waqxaqlaju po. Chian wayeb' a'an we'i, a'an li oob' kutan xink'e jalan xb'onol li wayeb' A'an a'in. Ut a'in li traqe'q anaqwan jo' xinye re, li taatiklaaq sa' li waqixak'aal xb'e li po we. Aran, aran tiklaaq sa' li sábado, lunes, martes, miércoles traqe'q. Jachihab' we. Miércoles traqe'q. We li jumay kutan, we li li kej, arin wan li yaman k'a wan li k'utun, arin wan li jun junlaju kej. Laj iiqanel iiqanel a'in ak xinye re, traqe'q li xk'anjel toj arin. Toj arin xinye re, sa' li Siyo'xak'aal xb'e li po, aran raqe'q li xk'anjel. Kiqwa'i' toj arin. Jo'kan xinye re, chiru waqxaqlaju po chinkinne re, we'keb' li po a'in. Chiru waqxaqlaju po nawank chi iiqank laj iiqanel. Toj arin naraqe'k li xk'anjel. Wank jo' xinye re, xb'aan naq k'a'ut naq jo'kan. Arin wank lajeeb', arin arin traqe'q li li chihab' a'in sa' li lajeeb', sa' li lajeeb' keme. Sa' li lajeeb' keme. Aran traqe'q li chihab' a'in. Sa' li lajeeb' keme. Ut yal naxchap rib'. Yal naxchap rib'. Arin xraqe' li chihab' a'in sa' li lajeekeme. A Chirix lajeekeme tchalq li junlaju kej. A'an li tikwe. Arin tiklaaq chik li chihab' jun. Yal naxchap rib'. B'e. B'e arin awe' tixchap xk'anjel. Arin iiqanel jun a'an li iq' a'an li Xi'an kaahib' neke'wank sa' xyanqeb', xi'an jun laj iiqanel a'an li kej. Xi'an arin wankeb' chik a'in, laj iiqanel a'an li b'e. Xi'an arin wank kaahib'. Qilaq li ajleb'aal kutan li tiklaak re. Ut jo' xinye re a'an xe'xlek sa' qakomon arin, a'in chik re li chihab' tiklaak re. Arin wan xinye re junlaju kej a'an wi. A'an li nawal kej wan arin ut a'awe' laj iiqanel wan ch'ina chunchu li ch'ina winq chi a'an laj iiqanel iiqanel chihab'. A'an li ok re chi iiqank sa' li chihab' xal. Jo' xinye re, a'in tz'aqal li ak' chihab'. Li t'ane'q sa' li sa' li sa' li sa' li junlaju xek'aal xb'e li po we', a'an li cero pop. Cero pop, a'an li cero pop. Ut traqe'q li chihab' a'in sa' lajeexak'aal xb'e li po marzo wi' chik. Aran traqe'q wi' chik li chihab' we'. Taraqe'q sa' li junlaju sa' junlaju b'atz' aran traqe'q. Re chi jo'kan naq li qawa' chix a'an xinye re junlaju kab'laju b'e a'an li tikib' lix k'anjel wi' chik. Ut jo'kan wan wan li li ajleb'aal kutan maya li ajleb'aal kutan awe'. Jo' xinye re, a'an a'an li kutan. Ut a'an ajwi' li xe'xk'e li qakomon arin, jo' xinye, li xmolamil li qaatinob'aal a'an ajwi' li xe'xletz arin, li wan arin. Yal b'an li xinb'aan laa'in sa' xtiklajik tz'aqal li chihab' junjunq aran xinyiib' chaq. B'ar wi' naritikla li chihab' jun, aran nintikib', b'ar wi' naxraqe', aran xintikib' chaq re naq teetaw ru chanru nab'eresiman. Arin wan 360, 365 días. Wi teetz'il rix aran, teetz'il rix aran, arin wan li jumay kutan. Te'puktesi rik'in li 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 waqxaqlaju po, 320 por por 18. 360 más 5, a'an we. 365 días. A'an li yooko chirilb'al anaqwan ut a'an li wayeb'. Li wayeb' a'an ninb'on rik'in jalan eetalil a'an we. Oob' kutan. Sa' jun chihab' li wayeb' tiklaaq sa' li kutan domingo. Domingo tiklaaq li wayeb' sa' jun chihab'. Sa' waqxaqk'aal xb'e li po marzo. Domingo. Naru ajwi' tqak'uub' junaq qe chi jo'kan, jo'kan jo' rik'in li tzolom ru tqayiib'. Ut a'in naru xb'aanunkil. A'in yal taqasuri raj la kutan. Arin xink'e la'in sa' li kutan a'an tiklaaq arin junlaju kej. A'an li we'in. Cero pop. A'an t'ane'q sa' li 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 sa' li kutan a'an xe're sa' li junlaju xk'al a'an li chihab' tiklaaq. Naru teek'uub' eere rik'in li tzolom arin. Naru li tzolom te'xyiib' reheb' rech jo'kan taqatikib' roksinkil la qe laa'o. A'in jun yere naru taqayiib' rik'in li k'aya k'a'ru li tqak'uub' wi'. Ut tqak'uub' re wulaj wulaj yal taqasuri, taqasuri. Naru xb'aanunkil. A'an ajwi' li ajleb'aal kutan. Arin teek'e reetal li wank arin li Jo' naq xinye mix naxchap rib' li wi' ajleb'aal kutan. Li ajleb'aal kutan li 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 ch'olq'ij ut li ajleb'aal kutan li hab'. We' li ajleb'aal kutan li ch'olq'ij, a'an li wank arin b'araq we' li kutan a'an li sursu we'. We' li rajlankil li wank arin li jun toj oxlaju. A'an li xinye chaq re re mixk. Li li ajleb'aal kutan naxchap rib' sa' wib'. Moko xjunes ta nab'eek li li naq noko'aatinak chirix calendario hab' naxchap rib' li wi' chi chi ajleb'aal kutan. Jo'kan naq xinye mix re li qakomon laj k'utunel naq arin yooko roksinkil li ch'olq'ij. Arin yooko roksinkil li li hab', calendario hab'. Xb'aan naq li calendario hab' a'an li po. Li wankeb' arin arin wan ke'keb' li po. Arin wan li rajlankil li po natikla sa' li sa' li xtiklajik xinye re cero. Cero pop. Xa nachal we'in nachal jun pop taawulaq oxlaju pop. Tekuy maak taawulaq b'eleelaju pop. Toj tento taawulaq b'eleelaju pop. Xa taqatikib' li cero jo' li wo' taq tana jun tik we. Sach b'ihaq inch'ool. Ehe. Pop jo' li wo' aran. Wankeb' xk'ab'a' ajwi'. Wankeb' xk'ab'a'. Aran sa' xinye aran wankeb' xk'ab'a'. Ut jo'kan natikla li junjunq chi po natikla rajlankil sa' li cero nawulak sa' li oxlaju. Naq naxwulak oxlaju aran natikla wi' chik li po jun sa' li cero wi' chik ut jo'kan na'uxman xb'eresinkil rajlankil li kutan a'in li ajleb'aal kutan a'in calendario hab'. Tento naq tqab'eresi li rajlankil chanchan naq naqab'eresi rajlankil li junjunq chi po. Qayehaq li junjunq chi po re li calendario gregoriano. Qayehaq nakowulak lajeexk'aal malaj jun lajuxk'aal chi a'an naq tikib' sa' li jun wi' chik. Ak xinye re naq a'an jalan jalan wan lajeexk'aal wan jun laju xkak'aal ut jun li po a'an b'eleexk'aal ut naxk'e waqxaqxk'aal. A'in ink'a' to'ok rajlankil tento naq toowulaq sa' li b'eleelaju. Junes b'eel jun may. B'an naq xinye re sa' li rajlankil li po li hab' moko nayeeman ta li li jun may xtiklajik a'an natikla wi' a'an li cero. B'an naq xinye re a'an xtiklajik ut jo'kan noko'aatinak laa'o laj q'eqchi' xtiklajik anaqwan xtikla li po. Jo'kan noko'aatinak xtiklajik anaqwan. Chi toyaqab'iheb' li qakomon jo'kan neke'xye xtiklajik li po anaqwan. Ut jo'kan a'an li cero xtiklajik. Xa nachal li jun, nachal li wiib' li oxib'. A'an li we' rajlankil li po toj b'eleelaju nawulak. Chi xa nawulak li b'eleelaju natikla wi' chik sa' li jun sa' li sa' li sa' li xtiklajik wi' chik. Natikla wi' chik sa' xtiklajik. Ut jo'kan yooko rajlankil li po. Ut xinye re naq a'in li aj we'in a'an re li nawal, a'an re li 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 kutan, a'an re we'in. A'an li wankeb' arin, a'in li nawal, a'in li kutan, a'an li wankeb' arin. Ut rajlankil a'an we'in, a'in xmetz'ew li kutan junjunq. Neke'xye laj kaxlan aatin energías. Moko a'an ta rajlankil li kutan, a'an xmetz'ew energía. Jo'kan naq xinye eere, jo' laj la sa' qana'leb' laa'o laj q'eqchi' wan neke'xye naq q'un xik'el kaw xik'el. Xb'aan naq neke'xye, neke'xtz'ilok rix neke'xye naq natikla sa' li jun toj sa' li wuqub', li chixjunil li li jun, li waqib', a'aneb' li q'uneb' ru xkik'el. Naqaye sa' kaxlatin energías menores. Energía menores. Natikla sa' li jun toj sa' li waqib'. A'an li q'uneb' ru xkik'el. A'in sa' xyiijach wan. Chi moko chi moko kaw, chi moko chi ink'a'. Ut a'in eb' li energías mayores. Natikla sa' li waxaqib' toj sa' li oxlaju. A'aneb' li kaweb' ru xkik'el naqaye. Kaw ru xkik'el ink'a' nayajer. Chi ink'a' li qana' qayuwa' jo'kan neke'xye. Jo'kan neke'xye. A'aneb' a'an li wankeb' arin sa' li natiklaak li waxaqib' toj li oxlaju. A'an a'an li xqaye b'i aj mixk. Ut arin yooko chiroksinkil li calendario. Chixye re li calendario sagrado ut calendario naxchap rib' sa' wiib' a'an. Wi yooqo chi roksinkil chi aatinak chirix li calendario hab', naxchap rib' wi' chi ajlab'aal kutan. Xb'aan naq arin wan chik li po ut wan chik li kutan. Malaj nawales naqaye sa' ajwi'. Jo' xinye re, naru xk'uub'ankil a'in. Naru xb'aanunkil. Ut a'an ajwi' li wan arin. A'an ajwi' li xinyiib' chaq arin. A'an ajwi'. Arin wan li cero pop. Junlaju, junlaju kej. Cero pop. Naraj xyeeb'al a'in tixk'e rib' sa' sa' tiik sa' kutan sa' kutan naq t'ane'q li cero pop arin junlaju kej. Junlaju kej. Jo'kan naq li nawal a'in taakanaaq chi iqank xinye re. A'an tkanaaq chi b'an naq a'an t'ane'q sa' li cero pop. Junlaju kej. A'an li nawal a'in taakanaaq chi iqank. Yooko xb'eresinkil jun li k'anjel arin sa' Sa' li k'aleb'aal Papa'. B'antiox eere ex qakomon aj Q'eqchi'. Jun li nimla k'anjel yooko xb'eresinkil cho'q re xtenamit laj Q'eqchi'. Arin b'i' yooko chi aatinak chirix li wayeb'. B'antiox re li qalooy yo xwotzb'al qik'in pe'yaal li na'leb' a'in. Jun li na'leb' maare muqmu cho'q qe. Ab'an xexqak'e chaq sa' ajl Xk'eeman lee loq'al pe'yaal, jo'kan naq wanko chi tz'aqonk eerik'in. B'antiox eere laa'ex li laj k'utunel li yo chi jolomink re li tzoleb'aal a'in, jo' naqab'antioxi ajwi' re li eb' laj k'utunel pe'yaal xe'xk'e ajwi' chi tz'aqonk li tzolom. B'antiox eere komon li k'a'ut naq naqab'aanu chi jo'ka'in pe'yaal jun li wotzok na'leb', jun xk'utb'al chiruheb' li Li qalal qak'ajol li xe'xkanab' chaq, xe'xwotz chaq qe li qana' qayuwa' b'eyal. A'in jun li k'anjel yo xb'eresinkil xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' chi saasa sa' qach'ool. Yooko b'i' chi wotzok eerik'in jun wotzok na'leb' b'eyal. B'antiox eere, b'antiox re li komon xwulak sa' xraqik li k'anjel b'eyal, xraqe' chik. Us Qab'antioxi b'i' re li qalooy, xk'e chaq li xhoonal pe'yaal yo xkotzb'al li xna'leb' qik'in pe'yaal, jo' ajwi' xb'antioxinkil reheb' li komon jaru' ajwi' yookeb' chi ilok re li qak'anjel pe'yaal, a'in xqak'e jun li k'anjel xb'eresiman arin sa' li k'aleb'aal Papa' yo chi b'eek yalaq b'ar pe'yaal. Moko ka'aj ta wi' arin xkana li k'anjel, xqak'e b'an chi xqakotz rik'ineb' li komon li tenamit aj Q'eqchi'. B'i, b'antiox eere K'oxla naq li hoonalil moko tz'aqal ta. Ab'an maare jun kutan yooqo xwotz'al li qak'a'uxl jo' xnawb'al li qana'leb'. B'an naq jun wotzok, jo'kan naq b'antiox eere ut b'antiox re li xmolam li qaatinob'aal xoo'exk'e chi tz'aqonk, b'antiox re leex tzolom, jo'kan naq b'antiox. Li tzolom. Jo'kan ajwi' li yookex chi ilok yalaq b'ar ex komon, jun miin ka'ch'in li na'leb' naqawotz eerik'in. Ab'anan wi tqatz'il rix, ab'anan wi laa'o ajwi' tqoksi li na'leb' a'an, ch'olch'o ajwi' naq taanaab'alo'q. Truuq tqaye naq tqataw ajwi' naab'al li na'leb' chirix. Jo'kan ninye eere naq naqak'e naab'al xsahil leech'ool, ab'an naqak'e ajwi' naab'al ajwi' xkawulal leech'ool. Xb'aan naq tento ajwi' taqayal qaq'e chiroksinkil li na'leb' li xk'utme' chaq chiqu li qamama' qixa'an, re naq chi kama'in timil timil yooqo ajwi' tawb'al li ru ut nim li Qaawa' moko tqa moko tqasach aj ta wi' li qe laa'o. Mare wan li yookeb' xminb'al chiqu xb'aan naq laa'ex teeye chan ru a'an chaq re naq se'sa ut tikraaq li chihab' chan ru a'an. Ink'a' pe'yaal moko wan naq naqaye kama'an, ab'anan Ab'anan sa' xk'ab'a' naq yookeb' xminb'al jun li na'leb' chiqu ut jo'kan naq kama'an ink'a' jwal naqataw ru, ninnaw ajwi' naq ch'a'aj xtawb'al ru, pe'yaal? Ab'anan timil timil li Ajaw chi tenq'anq qe, chi b'eresinq qe ut sa' jun kutan naru tqawotz naab'al li na'leb' rik'in ajwi' re naq timil timil yooqo xtawb'al. Chakin eere chek'ulaq xsahil eech'ool sa' xk'ab'a' li najolomin re li qamolam, a'an qawa' Roberto Cocas, a'an li yoo chi jolomink, a'an li yoo chi b'eresink, a'an ajwi' xye chaq qe, ayuqex chan teeye chi b'ayaq li na'leb' aran chan qe, ink'a' xk'e chaq xnaab'al ka'ajwi' ye lajeeb' xkak'aal k'asal teek'e chaq chan xb'aan naq aajel ru kama'an chan, jo'kan ninye re naq Chek'ulaq xsahil eech'ool sa' xk'ab'a' qawa' Roberto ut sa' jun kutan wanq ajwi' chi tz'aqonk eerik'in chi wotzok ajwi' eerik'in. Jo'kan ex komon, toj sa' jun kutan chik tojaq eere chejunilex.